Сабалар хайыр Киевте саат 7:30 бүгін Қырмашғалынан 748 күні кетмекте. Эфирде заман студияда сілерді мен Шевкет Аматулаев селемлайым. Бүгін işgal olunған Қырымда Русия еркеніне қошылмақ үшін кечірілген қанунсыз референдумның 2 yıllıгыдыр. Ярмада Русия тарафындан запт етілген сон 10 күн içerisinde референдум азырланды. Бұтын мемори бина ве арби объектлер рус аскерлері тарафындан назаретке алынған еді. Украина қануларына көре мемлекетінің бір қысымы айрылмасы үшін бұтын Украина референдумы өткерілмек керек еді. Бюллетенде есетек 2 суал еді. Русия еркеніне қошылмақ, яда 1992 сенесі олған Қырым анайысасыны қайтарып, Украина еркенінде айры жұмхуриет тізмектір. Ләкин олғаны кебі қалмақ суалы қойылмаған еді. Ишғалжы әкиметінің малыматына көре Қырымда 83%, ақиярда есе аманаман 90% инсан иштирак еткен. Санки 95 ве 96% Русияге қошылмақ үшін өз рейіні бергенлер. Межлисінің малыматына көре Қырым татарларының 99% референдумда иштирак етмеді. Ерлеве регионал меджлислерінің тахминлеріне көре тек бенге яқын Қырым татары иштирак еткен. Белеки референдумда не Украина, не де халқара назаретчілері иштирак етті. Тек силалы рус аскерлері ве самооборона. Шу себептен инсанлар эм весиқасыз эмде бір қач керелеп өз рейлеріні бере білділер. Чоқсы бөліклерге журналистлеріні кечірмемеге тырыштылар. Крымские татары сегодня игнорируют этот референдум, то есть этот цирк, на самом деле цирк. Активности практически незаметно. И, в общем-то, как мы и говорили, что их больше интересует сам процесс, а результаты были задолго до референдума уже прописаны. Несмотря на то, что кое-где сегодня анонсировалось, что крымские татары активно голосуют, можно сказать, что это полная ложь. Вы не пускаете меня на избирательный участок. Открытый участок. Вам, девушка, сказали. Здравствуйте. Вот здравствуйте. Телеканал АТР. Аккредитация у вас где? Смотри, у них тут висит как бы пресс общекрымский референдум, фамилия, телеканал и подписано Малышева. Да. Все Кепка, девочка, у вас должна еще быть. Белого цвета. Сказал, что им не выдавали. 1355 по спискам, по дополнительным спискам 1580. То есть только пропущено было, да, человек? Мертвые души, у нас их уже выявлены были заранее. Очень много, где-то около 70 человек. Наблюдатели. Сейчас я вам скажу, какие наблюдатели. У меня он зарегистрирован, наблюдатель. Климова Татьяна Андреевна. Автономная Республика Крым. А какую организацию представляет? А там в удостоверении написано. Мы не смогли прочитать, там очень размыто написано. Жор, можно у тебя на секундочку? Ты мне скажи, крымские наблюдатели у нас кто-то? Не было здесь? Нет в зале? Наблюдатели от прессы есть, в Турции были сегодня. Вот АТР, потом наблюдатели местных компаний было двое там записано, все записывается в журнал, естественно, регистрация. Приехали специально с Москвы? Да. Для чего? Для того, чтобы поддержать волеизъявление. Каким образом поддерживать? Спокойствием. И своим присутствием. Присутствием. Мы охраняем общественность. А оружие откуда у самообороны? Откуда? Это мое личное. Показать документы? Авропа Шурасы Қырым ишғалыны танымай ве танымай жақ. Бұл вақытта Авропа Шурасының тыш ішлері бойынша өйкен темсілжісі Федерика Магерини Авропа Шурасының тыш ішлері елбасшыларынан өткерілген Корошевден сон білдірді. В эти дни, 2 года назад, Крым был аннексирован, и мы в очередной раз выражаем нашу общую, твердую позицию по непризнанию этой аннексии. Москва сакинлері Қырым қырсызлығына өз мұнасебетлеріні деңіштірелер, санкциялар тесір еті башылаған. Бұл вақытта журналист Александр Сотник кечірген сорав нәтижелеріне esаслана білдіре. Сотниктің сөздеріне көре Русия ватандашларының 55% Қырым қайтарылмасына қол тұтмаға азыр. Сложная теперь проблема, влезли в нее, трудно сказать, как ее решать. Теперь постоянно будем под санкциями. Помрем ведь. Ну, тяжело под санкциями, что делать, не знаю. Надо ее как-то решать. Выборы будут, может, как-то выборы помогут
Хотя, понимаете, да, какие у нас выборы. Нет, там много крови нашей пролилось. Я считаю, что Крым российский. Надо голосование какое-то провести, референдум. Собираетесь отдавать Крым? Нет, я спрашиваю, надо ли? Ну, наверное, надо. Все-таки надо. Конечно. Потому что это наши границы. Изначально даже семья Романовых отдыхала там и проводила время. Это наша территория. Ну так, как поступили в данном случае, поступать было нельзя. Однозначно. Это явно был, какой-то, на мой взгляд, подлог, потому что не может быть такое количество людей за. Но это та же самая история, что рейтинг Путина, мне кажется. То есть Крым надо возвращать? Его не надо удерживать. Нужно вернуть или нет? Я думаю, что нужно. Ни за что. А почему? А потому что Крым наш. Просто вот наш и все? Вот просто наш и все. Украли и хорошо. Что значит украли? Еще чего не хватало? Конечно, украли. Нет, не украли. Крым ишгалынан ве Донбасстаки женг шатларының тағдирлері переселенцы китабында нешір етілді. Оның тағдим намесі Киевте олып кетшті. Китапта 21 инсанның омыры қында икәй етілі. Қараманлар яшайшыны сақламақ ечіні мечбүрі шекілде өз евлеріні ташламаға мечбүр олдылар. Шымданда ишгалжилер фаалиет көстері. Ама бұна бақмадан инсанлар мұғаймайып өз үстінде чалышалар ве мақсатларына ерішелер. Но очень важно перебороть себя, перебороть свою лень, перебороть свое какое-то эго. У каждого было свое дело, было свой дом, было свое видение будущего, были семьи, о чем-то все мы мечтали, и вдруг в один момент все это вот так вот обрезалось, и нужно было искать какие-то эмоции, нужно было искать потенциал для новых мечт, для новых свершений и так далее. Вот эта книга именно об этих людях, и она, наверное, больше дает такой позитивный импульс. В книге описаны истории не каких-то особенных людей с какими-то там задатками бешеными или вот финансовой подушкой мощной, что у каждого переселенца есть какой-то талант, есть какой-то хист до чогось, и каждому нужно попитатися этим воспользуватися. Оцей хлопчик з Криму, оце пара юристів, потім ось кота-кафе, це Аділе, викладачка англійської мови. У нас є герої, які отримали гранти. Тобто ми показуємо, що людина може не мати бізнесу там, але без грошей почати щось тут або щось виграти. Ми хочемо показати, що людина, яка переїжджає з окупованої території, в неї, скажімо так, відкривається друге дихання. Тому що ці хобі чи якісь приховані дитячі таланти, чи, можливо, дитячі мрії, їх більше, в принципі, при стабільній якійсь ситуації людина, можливо, навіть про це і не задумалася. Це, безумовно, успішні люди, які змогли реалізувати себе. Украина президенті абстеулған Украина учреджесі Надежда Савченко қорчалай желарынен көрішті. Петр Порошенконың сөздеріне көре Украина шымды Савченко жетвелі өзерінде чалышмақта. Белеке учреджені та 2014 сенесі язда женкаверлер яқалаған еді. Сонра оны қанунсыз Русияге алып шықтылар. Шымды Савченконы Украина шарқында екі рус журналисті өлімінде ве санки қанунсыз Украина Русия сыңғырына кечкенінде қабатлайлар. Рус прокуратурасы оңа 20 жыл апс жезасыны белгілемеге талап ете. Нами координується зараз запуск так званого списку Савченка. Санкційного списку всіх, хто причетний до майже 2-річних тортур по відношенню до Надії. Весь світ знає список Магнітського. Абсолютно справедливо, що з'явиться список Савченка. Не можна безкарно знущатися над людиною, над героєм, над депутатом, над правосуддям. Киевде онкология институтында тедевеленген 8 яшлы Зейнеп Каримова ярдымға мұқтач. Қысшыққа қан доноры керектірі. Зейнепте учинже музбет қаны группасы. Бақшсарайдан келген қорантанын яқынлары Киевте yok. Қаны келешкен инсанлар экранларда көрген телефонлар вастасынен бағланып, ярдым көстере білелер. Қысшық мектепте олған вақыт еқылып омызыны қырған. Біраз вақыттан шишік пейда олған. Қысшық аман-аман 1 жылдан берлі Украина пайтақтында ерлешкен онкология институтында тедавилене. Амелияттан кечті екімлер еліні кесмеге мечбур олдылар. Мы узнали это в мае. Ребенок в школе в игры играли и упал, и
ударился этим плечом левым. Мы обратились к травматологу, снимок сделали, сказали, что просто ушиб и все пройдет. Через месяц мы переделали снимок, сказали, что был перелом и он зажил. Когда уже обратились в область, там уже нам травматолог детский сказал, что это у ребенка онко. Моя мечта вернуться в Крым и там учиться, с друзьями быть, с Виташкой, с Харбабашкой, со всеми быть там. Это самая моя большая мечта. Здесь специалисты хорошие, и нам, если в Крыму сказали, что ампутируем руку, здесь нам пообещали протезирование, что сохраним ручку ребенку, но, к сожалению, не получилось это сделать. То, что она без ручки, это ничего страшного. Люди выживают, живут и без рук, и бывают счастливее, чем даже те, которые с руками и ногами. Бұл саатқа соңғы хабарымыз еді. 11:30 жақ заман яйыны қачырманы скорыш кенже.